Ye^le^mi 1104 pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, jaav zienh caux zien Tin-Hungh. Da'10 zaang da'1 yiemc. I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Muangx gaax Ziouv gorngv mbuox meih mbuo nyei waac. Da'2 yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx zuotc ganh guoqv mienh nyei jauv fai gamh nziex yiem lungh cuotv nyei jangx-hoc. Maiv gunv wuov deix guoqv nyei mienh gamh nziex. Da'3 yiemc. Weic zuqc maanc fingx nyei leiz-fingx se jaav nyei. Ninh mbuo yiem lomc goix diuh ndiangx zuangx mienh yaac longc bouv zoux cuotv fangx. Da'4 yiemc. Ninh mbuo longc jiem longc nyaanh zorng jienv, aengx longc ding caux zueih ding jienv weic bun maiv haih dongz. Da'5 yiemc. Ninh mbuo nyei miuc-fangx hnangv maaz-nyienh an guaax wuom ndeic, guaax wuom ndeic, maiv haih gorngv waac. Mbienv nzuonx bung oc. Ninh mbuo maiv haih yangh jauv ziouc oix zuqc gaeng jienv mingh. Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv haih zoux haaix nyungc hoic, yaac maiv haih zoux haaix nyungc longx. Da'6 yiemc. O Ziouv aah! Maiv maaih haaix dauh ndongc meih. Meih za'gengh zoux hlo. Meih nyei mengh maaih qaqv hlo haic. Da'7 yiemc. Maanc guoqv nyei hungh aah! Maaih haaix dauh maiv oix taaih meih? Weic zuqc meih puix duqv mienh taaih. Yiem zuangx guoqv nyei zuangx cong-mengh mienh caux hungh diex mbu'ndongx, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Da'8 yiemc. Ninh mbuo hngongx maiv hiuv haaix nyungc. Miuc-fangx njaaux nyei kungx benx ndiangx hnangv. Nyaanh daav daaih benx yietc kuaaiv yietc kuaaiv yiem Taasitv dorh daaih, yaac maaih yiem U^faa daaih nyei jiem benx zaangc mienh zoux nyei gong caux jiem zaangc nyei buoz dauh zoux daaih nyei miuc-fangx nyei lui setv luoqc caux setv mbuov. Yietc zungv se zuangx mienh nyei, zaangc mienh nyei buoz-dauh zoux. Da'10 yiemc. Mv baac Ziouv se zien Tin-Hungh, se ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Hungh. Ninh yietc nouz ndau ziouc dongz nzengc. Ninh qiex jiez maanc guoqv diev maiv hingh. Meih oix zuqc hnangv naaiv mbuox ninh mbuo, maiv zeiz zeix lungh zeix ndau nyei zienh zungv oix zuqc yiem ndau-ndiev yiem lungh ndiev zuqc mietc nzengc. Se Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zeix ndau, longc ninh nyei cong-mengh liepc baamh gen, longc ninh mengh baeqc nyei jauv corng lungh. Ninh yietc cuotv qiex yiem wuov lungh maaih wuom nyei qiex mbui zoh zoux nyei. Ninh bun mouz mouc yiem lungh gorn faaux. Ninh bun mba'lingc ganh mbiungc, mba'lingc gan mbiungc, yaac bun nziaaux yiem ninh siou nyei dorngx cuotv daaih. Dauh dauh baamh mienh se hngongx nyei, maiv maaih wuonh zaang. Mouz dauh jiem zaangc weic ninh mbuo zoux nyei miuc-fangx zuqc nyaiv, weic zuqc ninh nyei miuc-fangx se jaav nyei, maiv maaih yietc deix qiex tauv. Naaiv deix miuc-fangx maiv maaih jaax-zinh, zoux daaih benx nduov mienh nyei ga'naaiv hnangv. Taux ninh mbuo zuqc dingc zuiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc zuqc mietc. Yaakopv nyei buonc maiv hnangv naaiv deix, weic zuqc ninh se zeix maanc muotc wuov dauh. I^saa^laa^en se ninh nzipc daaih nyei fingx. Ninh nyei mbuox heuc Nernh Jiex nyei Ziouv. Dauh zuqc baaic huaang nyei ziangh hoc oix taux. Meih mbuo zungv, meih mbuo zuqc weih jienv nyei mienh aah! Siou meih mbuo an jienv ndau nyei ga'naaiv. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix zoi yiem naaiv norm deic-bung nyei mienh cuotv mingh. Yie oix bun ninh mbuo zuqc kouv. Weic bun ninh mbuo gengh hiuv duqv hnangv haaix nor. Yie kouv aqv, weic yie zuqc mun, yie zuqc mun duqv siang-siang haic. Mv baac yie gorngv, Zien nyei naaiv, yie zuqc hnyouv nzauh kouv, yie yaac oix zuqc diev jienv. 20. Yie nyei ndopv-liuh baaic waaic mi'aqv. Yie nyei yietc zungv hlang dangx nzengc. Yie nyei fu'jueiv leih go yie mingh, maiv maaih ninh mbuo aqv. Maiv maaih haaix dauh aengx corng yie nyei ndopv-liuh, aengx laengz yie nyei mbuoqc nyei mbaeqc gaengh ndie. 21. Weic zuqc goux ba'gi yungh nyei mienh hngongx haic, ninh mbuo yaac maiv naaic Ziouv. Weic naaiv ninh mbuo maiv duqv longx jienv faaux. Ninh mbuo nyei ba'gi yungh guanh yietc zungv yaac nzaanx nzengc. 22. Muangx maah! Naaiv benx waac-nziaaux. Mangc maah! Daaih taux aqv. Maaih lunc nyei qiex mbui yiem baqv bung cuotv daaih, weic bun Yu^ndaa nyei zingh zuqc baaic huaang, benx hieh juv yiem nyei dorngx. Nor dauh Ye^lu^saa^lem, Ye^le^mi daux gaux. 23. Ziouv aah! Yie hiuv duqv mienh nyei jauv maiv zeiz sueih ninh ganh, se maiv zeiz ziangh yangh jauv nyei mienh haih dingc ninh nyei zaux-mbiec. 24. Ziouv aah! Tov zorqv yie dorngc nyei dorngx ziux horpc zuqc zoux nyei, maiv zeiz qiex jiez jienv zoux. Nziex meih bun yie zutc mi'aqv. 25. Tov bun meih nyei ga'qiex baetv cuotv njiec maiv hiuv duqv meih wuov deix guoqv nyei mienh, yaac njiec maiv heuc meih nyei mbuox nyei fingx-fingx, weic zuqc ninh mbuo naqv Yaakopv. Maiv daan naqv nzengc, mietc nzengc ninh mbuo, zungv baaic huaang ninh yiem nyei dorngx. Tov meih mbuo longc hnyouv qaqv chia sẻ laanh mbuox laanh oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.